rellenar el depósito de aceite de motor, abre la tapa del motor del autobús. Aquí encontrarás la boquilla de llenado. Una vez completado el llenado, cierra correctamente la tapa de la boquilla y vuelve a colocar la tapa del compartimiento del motor en su lugar original. Recuerda verificar periódicamente el nivel de aceite para asegurarse de que se encuentre siempre dentro del rango adecuado.